So zambiri zikuchitika makamaka mpungupungu imene ikuchitika pakati pa maiko akuluakulu Russia, United States of America komanso dziko lija la China kuphatikizapo achina Venezuela, Denmark ndi zina zotero. Takhalisa osabwera ndi program imene ipo mpano pa nkhani zanu chifukwa timadikira kaye kuti kuchitike nkhani ziwiri zitatu. So tiyambire ndi nkhani yonena kuti akuluakulu amene amaona zamigodi mdziko la United States of America amuuza Donald Trump kuti ndikovuta kuti dziko la makampani amenewa apite ku Venezuela ndi kungofika kuyamba kupanga kukumba maoilo amene wawa chifukwa zifunika nthawi yayitali. Mind you, kunena kuti mission yonse ya Trump kupita ku Venezuela ndiyofuna mafuta. Venezuela ndi limodzi mwa maiko pa dziko lino lapansi limene lili ndi makamaka mafuta ambiri. So madziwa yake ija America imafuna ndithu kuti ndimuna kuti ikufuna kuti izipanga control mafuta amenewa. Ndi atamugwira mtsogoleri amene uja kumpitisa ku America kumene akumusunga mchitokosi kuti ayankhe milandu yake iwiri itatu, iye uja walowa mmene muja ndikufuna kuyamba kupanga control makamaka zochitika za dziko limene kuphatikizapo apo kufuna ndithu kuyamba kupanga instruct mafuta kumene kuku kuti azipita nawo ku dziko la America. Kumano mission imeneyi amayipanga sanapange konzati makamaka makampani amene amapanga za migodi. Ndi mkulu wa kampani kumeneko wamuuza Trump kuti yes, mwalanda mwapanga zimenezi komano sikuti ndizophweka kuti tikhoza kungopita ku dziko limene lija basi ndi kuyamba kupanga mafuta mayas. Kufunika ndithu kukhale plan yabwino, construction kumangidwe ndithu makampani mdobwino kuti zonse ziziyenda zimene zikhoza kutenga nthawi. Zimenezi ndithu zingoonetsanso kuti Trump move yake ikuoneka kuti ikufulopa, ikuyenda ndithu mosaganizira amene amafuna kuti achitire. Chinthu china chimene Trump wachita pakadali pano ndi kukolezera mademo mdziko lija la Iran. Dziko la Iran kuli mademo, kuli gulu lina la anthu limene likupanga demonstrate kuti Islamic State ichoke ndipo kubwere Republic State. Republic State ndi kuti kuzikhala kusankha mtsogoleri wa dziko through voting ngati imene timachitira kwathu kuno ku Malawi, kuti imafika nthawi imene timasankha atsogoleri, aphungu, kansala komanso president. Pamene ku Iran ndi maiko ambiri aku Middle East kuzimenezi kulibe, kumakhala munthu mmodzi amene amasogolera. Ngati ku Iran kuli supreme leader Ayatollah amene ndi mtsogoleri wa chipembedzo amenenso amayendesa dziko limeneli. So yeyu Trump ndi dziko lake la America komanso Israel ndi Netanyahu prime minister wa Israel amene wandithu akukolezera mademo ku gulu lina la anthu kumene kukuti tamenya ni mademo kuti mugwetse boma limene la Islamic State kuti kubwere Republic State, dziko loti anthu akhonza kumavota. So mbali inayinso kuliso gulu lina la anthu limene ndithu nalonso likunena kuti ayi ifeyo ndife anthu achisilamu, dziko linoli ndi la chisilamu, sitikulola kuti Islamic State ithe kapena kuti igwe mayona amene. So pakati pa ndithu tinaona ndithu dziko la Iran tamulembera kalata Trump ndi dziko lake la America kuti tabwera ndikambiraneni zimene zizithe. Koma Trump anabweza moto kuti inotu sitikambirana kaye pakadali pano until titakuthirani nkhondo, tikuphuliseni kaye kena kuti tikambirana bwino. Ndiye supreme leader Ayatollah wanena kuti okay, ngati mufuna nkhondo isweka, ifeso sitikutani, ifeso sitikuwopa. So zimenezo ndi zina zimene makamaka zikutani zikuchitika pakadali pano. Komanso Russia yachenjeza Donald Trump kunena kuti ngati wewe utaphulisa Iran ifeso tibwera kumeneko ndi full force. So zambiri zikuchitika ndithu. Tinaonanso ndithu pakati pakunena kuti America ifuna itenge Greenland, malo amene ali mu Denmark. Argument yake ndionena kuti akutenga malo amenewa for the security purposes. Akuti malo amenewa ngati Russia komanso China angatenge ndikuti akhoza kupereka chiopsezo ku dziko la America. Ndefunso ndona kuti Denmark kuphatikiza maiko ena fete chakuti ali mu gulu jamati NATO, gulu limene limatetezana makamaka kunkhani za nkhondo. So chifukwa chani akufunanso malo amenewa?
pokhala ndi bargaining point onena kuti for the security purposes kuti China ndi Russia akatenga ndi kuti security yawo iwonongeka. Security yake iti chifukwa Denmark iyo ali kale mu NATO ndi mayiko amene ali mgulu la nkhondo amene anagwirizana kuti kukazakhala kuti uli nkhondo mmodzi ngati akumenyana ndi for example Russia kumenyana ndi dziko limodzi limene lili mu NATO ndikuti mayiko onse asalowerera mwayiona imeneyo. So that's the thing imene zikuchitika makamaka kwa anzathu. Makufuna tingopatsana maupdate awiri atatu pompano pa nkhani zanu YouTube channel pomwe ine Obizo in the building ndimabwera ndi nkhani zosiyanasiyana dziko muno komanso mayiko ongotizungulira. Tapangani subscribe, like, comment komanso share zimenezi kuti anthu ena athe ndithu kudziwa kuti kodi pa dziko pano pakuchitika zotani. Tibwerenso ndi nkhani ina makamaka wa Ibrahim Traore kumene kunso ndithu kuchitika zinthu ziwiri zitatu zoti ino ndife pano tikufunika kuti tigawane mwaziziwa. So tapangani zimenezozo kuti tonse tidziyendera limodzi. Tauzana nzanu kuti auza anzawo kuti pamalo popezeka ndi pano pa nkhani zanu pamene timabwera ndi nkhani zosiyanasiyana. Until that next time ndingoti makoma nonse zikomo.